Dr. Kekhrielhoulie Yhome, Advisor for School Education and SCERT pra koise ki itia tak School Education Department to Nagaland te teachers khan kiman ase najane koise. Aro koise teachers attendance monitoring system to next academic session te compulsory hoi jabo koise, proxy teachers hatabo nimite. Abi ground report sabo reporter Adona Lothe. Thank you, mohan Hornbill TV khan ke join kuri dia karne. To itia mohan jana nisna state government hoile bi itu proxy teachers laga itu mamla, itu proxy teacher hatabo nimite itia teacher attendance monitoring system tu loi kena age jabole la ase. To itia pilot exercise khan bi jai ase. To itu laga update, kinika itu teachers attendance monitoring system laga bi kinika busti, especially rural areas khan te kinika jai ase, alop update kuri dibi. Etu amar khan school education laga bimar sobse dangor tu amar khan exact kiman teacher bi ase najane. Teacher kiman ase itu tak bi najane. To amar khan itia pura district te, pura block te itu laga review kuri kene amar khan laga figure ahi jaise. Ami khan alop din piche te announce kuribo. Itu primary teacher iman ase, math teacher iman ase, science teacher iman ase. To itu English te koa nishina, "One rotten apple spoils the basket" koa nishina. Amar teacher khan to pura jaga te, rural hoile bi, urban hoile bi, they are so sincere, they are the most underappreciated. Tai khan life di kene amar bacha khan ke pali ase. Aru saise koile, proxy teacher la kotha koise koile, ami khan sob sorom khai. Etu karne ami khan etu monitoring kuribo. Etia to sob nijor nijor laga school compound para etu attendance lobo. To etu to pilot project to etu sal kuribo. Next year to suru etu session, academic session suru hua lago etu compulsory hoi jabo. To etu to ajikali proxy teacher ki ki laga kotha bishi koi ase, etu khan to sob hatai dibo. Aru to nurture a better Nagaland, to bring good quality education, I salute the teachers, and we hope that teachers will be motivated with all this new initiative. Acha, this time itu Independence Day te, September te roll out kuribo nisna koi ase hoile bi, itu September te itu ko roll out na itu exactly ki hobole la ase? Etu Teachers Day te tu etu announcement ekta tu dibo. Amar khan etu pilot nishina ekta tu test kuribo. Etia amar khan etu software bana company khan ke kotha koi ase. Ki karne tu etu biometric sob loi loise. Etia bi kunba medical sanction napai kene chuti loa la bi paise teacher khan. To etu khan laga sob biometric features khan capture nakuria tak tu naparibo. Etu karne etu alop din takhan karne dibo. Aru etu piche te we will start. To etu biometric feature kuri kene software bi thik thak nathakile, photo ekta khichile, nohole bi video ekta khichile nohobo to, manu nathaki kene. To it has to be geotag, geo fencing thakibo lage. Etu karne etu khan amar khan kina kurile bhal hobo, etu etia we are in the final stage of our software production also. Software laga etia koi ase, hoi, suru hua nai hoile bi, etia Smile apps thaka laga bi ekta glitches, ine try kura la, try kura time te bi glitches hula laga bi kotha koi ase. Same location pra khichile bi same location te nawala laga bi etu koi ase, ekta glitches thaka laga. To do you think ine rural area, especially busti area, network nathaka jaga te eneka Smile app hoile bi alag success hobo nisna ase? Amar khan service provider khan ke bi koa ase, internet tu sob bosti te napunche, bishi jaga te cover kurise. Nohole bi etu tu sob manu bi etu live update, live attendance tu kunba paribo, etu bhal. Nohole bi etu tu weekly attendance lobo. To etu tu in the app itself real time data thakibo. To etu tu aru manipulate kuribo naparibo. Etu karne it is okay even if we do not have internet facilities in all the places. Manipulation chances ase na nai? Manipulation chance bishi ase. Ami khan etia para dikhi ase. Etu biometric attendance tu etu still photo etu khichi kene bi dibo pare to. To etu tu nohoi kene smile nohole bi suku alop hile bi na video hisab te etia tu attendance tu lobo. Nohole bi kunba tu aru takhan nijor video loi kene Aro mobile phone ekta para aro mobile phone ekta te etu on kuri kene aro etu attendance bi lobo pare laga bi ase. To amar khan etu background tu software tu natural surround etu, natural environment etu detect kuribo pare laga software cholabo lage. Aro ami khan etia number of teachers assigned or sanctioned against a particular school, etu khan laga tu tai khan laga details, tai khan laga phone number, tai khan laga attendance tu amar khan kiman school ase, 1939 school ase, etu khan laga tu sob geotag kuria tu etu synchronize kuribo lage. Etu karne there will be some technical issues, but as far as our system is concerned, we are also very hopeful that there should be no glitches. Okay. One last question, Hindi teacher laga ekta hudibole mon ase. Nagaland te Hindi teacher komti ase koi, apni age te bi speech te bi koise, to kinika etu ki nimite graduate teacher aro post graduate teacher, Hindi teachers khan Nagaland te komti ase na, na kinika ase? Poila to Hindi class, Hindi teacher kuribo mon koile class 8 pass hobo lage. Aro olop piche sal te 10 plus nohoile lobo napare. Etia All India New Education Policy enaka ahia khan tu class 12 hobo lage, graduate hobo lage. Etu piche, etu karne amar khan purana teacher khan bi kunba tu class 8 puri kene jai kene diploma loa khan bi etu New Education Policy te recognize kuribo naparia, etu laga problem bi ase. Etu karne amar khan poila Hindi teacher tu short ase koile bi thakia khan bi takhan qualification na puncha ekta thakia para aro over short. Aro koa nishina etu ekla nohoi, math teacher bi, science teacher bi sob short ase. Nohole bi kiman short ase, amar khan etu tak bi najane. Ki karne to amar khan laga record te Hindi teacher kiman ase, etu record bi nai. Math teacher exact kiman ase, etu record bi nai. Nohole bi etu to purana la kisa hoi jaise. Amar khan etia record khan sob tera teri kuri kene 4 moina ekdam na gumai kene kam bisar kene etu kam kuri kene etu record khan tu sob sapha safi hoise. Etu karne etu record loi kene government la te iman teacher short ase, etia tu public khan bi janai dibo. Math teacher yate nai kole, science teacher, Hindi teacher yate nai kole, ekta school para aru dusra school te patha he ase to. Etu ola tu aru tate ulta, tate aru nathakia hoi jai. Etu karne we will present our figures, our statistics to the government, and hopefully we will be able to rectify all this at the earliest. Amar khan Dimapur te training dibo paria Hindi Bhasha Institute ekta ase. Etu bi public para pura encroach kuri loise. Aru etu ekta institute thakia tu training bi student capacity thakibo lage. That is not enough for us. Aru tate para aru alop puri kene etu amar khan Agra te jai kene aru advance study jai. Etu karne amar khan government tu propose kuri ase. Etu aru ekta institute lage. Koa nishina Hindi ekla nohoi. Etia New Education Policy te nijor laga bhasha para hikabi koa ase. Nohole bi hoi, bosti te to nijor bhasha para bi hikabo pare. Nohole bi Naga manu to kote jama koribo, etu pura alag alag kotha hoi jai. Etu karne nijor laga bhasha para kotha koa suru hoise koile bacha khan adha kunba para to bujibo naparibo. Etu karne we are having this issue with diversity of language. We appreciate diversity of language. Nohole bi classroom te ahishe koile bacha khan sob etu kuribo karne Nagamese bi cholo lagibo hoi jabo, mathematics kurua to. Nohole bi English para bi etu kuribo lagibo. So when I attended the 58 NCERT executive meeting, I highlighted this to the national policy makers that we have this issue. We cannot strictly follow the national education policy when it comes to language teaching. So there has to be some substantial consideration, especially for a small state like Nagaland, where we celebrate diversity. Last question. Itu Hindi la poila tu starting te tu Hindi Training Institute Dimapur te thaka toh. Hoile bi etia toh naam toh change hoi jaise. Tate teachers khan diploma loi kena Agra te puri kena aha laga. Etia NCERT laga kotha koi ase. Hoi, etia toh diploma laga etu training lobo lage koi ase. Tai khan toh etu achanak enika change kuri dia toh, tai khan poila government Agra te hoile bi government laga norms te follow kurina ahise toh. Toh tai khan kunba khan toh apni khan aro etu tai khan ke etu diploma kuribi, etu koa toh kunba manu toh overage bi hoi ase. Toh etu tai khan laga grievances hoile bi etia tak solve nohoi laga nisna dikhi pa ase. Kinika etu tackle kuribole ase state government? Etu government decision lobo lage. Tai khan class 10, BA bi puribole mon thaki kene, right? Etu class 8 para jaise koile, amar khan diploma paise koile, teacher kam pabo koi kene, etu training loi loise. Aro etia toh tai khan kinaka aro jai kene matric dibo. Nohoile bi etia new education policy te toh poila toh yellow belt, green belt hoile bi hoi jabo koa ase. Nohoile bi etia toh sob black belt hobo lage koise. Toh tai khan etu tournament te participate kuribole digdar pa ase. Etu karne government has to take a decision. Tai khan retire rukhi thakibo na decision lobo lage. Etu laga bi ase. So, we are studying the situation. Etu kobole sorom bi hoise. Nohoile bi tai khan ke untrainable etu laga category te hali dise toh. Aro etu untrainable teachers koa khan toh hosol toh they are the most sincere, they are the most dedicated. Tai khan jai kena tai khan la kam dia toh sincerity toh etu khan, etu karne we have understood the problem. It is not our problem. It is not their problem. It is a problem which has come about because India is also progressing in the field of education. Likewise, we also need to progress along with the rest of the country. So we will hopefully solve this technical issue, and for that we will take a decision. Etu decision la toh poila para koina ase, etia last year para koi ase, hoile bi toh ekta apni laga side as an advisor, school laga advisor, apni ekta commitment nohoile bi ekta etu kuri dibo kobo paribo? Koa nishina etu kiman jon ke affect kuri ase, etu statistics bi thakia nai. Na? Ami khan manu bishi eneka problem pa ase, eneka laga kotha para ami ke bi log kurise. To we will know exactly the figures very soon, how many teachers are affected under this particular issue, and accordingly we will solve. Na? Amar purna laga problem khan dhuri kene future te jabo koile, there will be no progress in education in our state. So it is my priority to solve whatever problem is there. For all the problems, we may not have solution. So we may have to take each other's opinion also. Some problems, solution nathakia time te bi problem tu he tahe ine muri jai. So sometimes we have to wait for that also. But definitely it is on my priority. As I said, after assuming the office of advisor, school education, I can say I've been jobless for about 6 months. I need to have figures, I need to have statistics for us to make policy. So the next 6 months, 5 months will be very crucial because now we will start taking decisions. To itu ase Kekhrielhoulie Yhome, advisor for school education. Itia Hornbill TV logo kotha kuri kena ajikali teachers attendance monitoring system itu bhal pra proxy teacher itu hatai dibo nimite state government kosis kuri kena aha tu itia pilot project nohoile bi pilot exercise tu kuri kena jai ase. Next year, by next year academic session te itu strictly teachers attendance monitoring system tu install kuri kena tahan age loi jabole koi ase. Hoi, itu kura time te process te technical glitches la bi aro manipulation hobole laga chances bi bisi ase koise. Kintu tahan para tak kosis kuri kena itu proxy teacher laga mamla, itu proxy teachers Nagaland te hatai dibo nimite itia kosis kuri kena ase. Aro itu opor te hoile bi itia itu Hindi teachers laga kotha bi tahan itu teacher khan poila Hindi institute, training institute te diploma loina Agra te jaina tahan itu diploma kuri kena teaching kura aha. Itia NCERT laga norms hisab te itia tahan hoile bi aro extra puribole laga kahani itia tai advisor hoile bi itu para tak tahan ki grievances ase itu resolve jaldi kuribole laga itia tai koi dise. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Wang for Hornbill TV, Dhansiripar.